Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикӕйы адӕмон театрты режиссертӕ ӕмӕ драмон къордты разамонджытимӕ семинар. Драматургийы сӕйраг закъонтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдты тыххӕй радзырдтой Ирон академион театры актертӕ Битарты Алыксандр ӕмӕ Сабанты Тамерлан. Ӕрдзырдтой спектакль ӕвӕргӕйӕ цы хъӕуы хынцын, цавӕр музыкӕ ӕмӕ декорацитӕ равзарын хъӕуы, уый. Фӕбӕрӕг кодтой ног хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан адӕмон театрты цӕттӕдзинад ӕмӕ актерты дӕсныдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ӕрвылазӕй аразынц адӕмы аивӕдты республикон хӕдзар. Махӕн цы фӕдзырдтой, уыдонӕй се ппӕт куы нӕ бахынцӕм, се ппӕт куы нӕ райдайӕм нӕ куысты мидӕг, уӕддӕр дзы цыдӕртӕ нӕхицӕн райстам, уыдӕттӕй мах кӕндзыстӕм тынг амал кӕндзыстӕм нӕ театры. Абоны семинар у тынг пайда, вазыгджын, уымӕн ӕмӕ районы чи кусы, уыдон хъуамӕ сӕхиуыл ӕнкъарой, культурӕйы министрад, стӕй нӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар кӕй рисы, кӕй фӕнды, цӕмӕй бынӕтты чи кусы, уыдонӕн сӕ дӕсныдзинад хуыздӕр кӕна, сӕ дӕсныдзинад уӕлдӕр кӕна. Ӕмӕ уый тыххӕй конд у ацы семинар, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ къухы бафтдзӕн.